tocó el viernes, la puso a usar. Primera vez que yo vengo aquí, teniendo un hermano del alma, que se llama Carlos Puig. Pero primera vez porque él, a pesar del poder, del lugar que se ganó aquí, nunca quiso pasar por el orden de lo natural. Y llegué como tenía que llegar. Pero ese es mi hermano. Le iba a cantar. Voy a pedir para mucha salud para ti, para tu esposa, para tu niña, para tu dos niñas. Salud, salud, salud. ¿Cómo dice? Salud, salud, salud. Para que vengan cosas buenas. Salud, salud, salud. Para que las cosas se pongan sabrosas. Salud, salud, salud. Yo quiero salud para ti, mi hermano. Salud, salud. Para que la gente lo sepa que quiero comer. Salud, salud, salud. Salud, salud, salud.
años. Todavía nos quedan 25 minutos. Pero yo creo que esos 25 minutos sea bailando y gozando. ¡Párate! ¡Párate! ¡Vayamos! ¡Párate! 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 ¡Vayamos! ¡Párate! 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 ¿Y cómo dice? ¡Párate! Yo crecí con ese coro, fui también, que decía el Coco, que fue donde quítate lo malo, échalo para atrás, quítate menos, ¿qué dice? Te póngate, quítate lo malo, échalo para atrás, quítate mi mano, te póngate, quítate lo malo, quítate lo malo, échalo para atrás, quítate mi hermano, quítate lo malo, échalo para atrás, quítate mi hermano. Eso, me gusta ver a la gente bailando. Aplausos a Michelle y su cubanía. Estamos festejando el viernes de la cubanía en Bayamo. Por primera vez después de 11 años de crear esta orquesta, estamos aquí. Muy felices, gracias a los que nos invitaron, gracias por creer en nosotros. Vamos a hacer un tema que le hice a Formel cuando